not been human incarnates of physical beings, but rather seven forces that wreak havoc to sway and cast our minds like a ship steering through a ghastly storm. Sin was never black and white, nor was it portrayed as hideous beasts, but rather, with the taste of sin being ever so pleasant, it treads before our eyes as luring entities dwelling in the realms of the human soul. ദുർമോഹത്തിന്റെയും വഞ്ചനയുടെയും കപട കുപ്പായമണിഞ്ഞ് മനുഷ്യ സമൂഹത്തിൽ വിഷം കലർത്തുന്ന ഈ നിശബ്ദ ശക്തികളെ പാപം എന്ന് നാം വിളിക്കുന്നു. നാം ജീവിക്കുന്ന കാലഘട്ടത്തെയും നമ്മെയും പ്രതിഫലിപ്പിക്കുന്ന കണ്ണാടിയാണിവ. This evening, like Pandora's hands opened a portal, we unmask what the world wears so well, boldly, beautifully, brazenly. Because beneath every virtue lies a whisper, a hunger, a sin. Prepare to witness the deadly sins right before your eyes, embodied, adorned, and unleashed. From the depths of indifference, she emerges, draped in the dull hues of dusk, wrapped in the haze of monotony. She is sloth personified. She moves through the runway like a fading memory, slow, deliberate, detached. Each step echoes the burnout of generations, the quiet collapse beneath constant noise. മനുഷ്യ മനസ്സുകളെ ഒരു പകർച്ചവ്യാധി പോലെ പകർന്നു പിടിച്ചിരിക്കുന്ന മന്ദതയുടെ പ്രതീകമാണ് അവൾ. ചുറ്റുമുള്ള അനീതികളെല്ലാം കണ്ടിട്ടും അതിനൊന്നുമെതിരെ പ്രതികരിക്കാനാവാതെ സ്തംഭിച്ചു നിൽക്കുന്ന ഇന്ത്യന്റെ ജനതയെ ഇനിയെങ്കിലും തട്ടിയുണർത്തിയേ തീരൂ. Forging empires from exploitation and silence, he drinks deep from rivers that run dry. When some gasp for breath, he bottles the air and sells it with a smile. He buys what cannot be priced, sells what should never be sold. പണം, പദവി, അധികാരം ആർത്തിയാണ് മനുഷ്യനിരയുടെ എല്ലാം. ഈ ദുർമോഹങ്ങൾ നിറവേറ്റുവാൻ അവൻ പല മാർഗങ്ങൾ തിരഞ്ഞെടുക്കുന്നു. അഴിമതിയുടെ കണികകൾ ഇന്ന് വിദ്യാഭ്യാസത്തെയും ആരോഗ്യ മേഖലയും വരെ കാർന്നു തിന്നുന്നു. Brought to a golden banquet, there was a chaos fueled by the frenzy of indulgence. Behold, gluttony, the riotous eaters of the flesh and wine. He walks, consumed by the weight of his wants and the dire thrill of consumption beyond his needs. വിശപ്പടക്കാൻ ഒരിറ്റ് ചോറെടുത്തതിന്റെ പേരിൽ ക്രൂരമായി കൊല്ലപ്പെട്ട മധു ജീവിച്ചിരുന്ന അതേ നാട്ടിൽ മറ്റു ചിലർ അടങ്ങാത്ത അത്യാർത്തിയോടെ കഴിയുന്നു. എത്ര വാങ്ങിച്ചു കൂട്ടിയിട്ടും എത്ര ഭക്ഷിച്ചിട്ടും മതി വരാതെ ഒഴുകി കിടക്കുന്ന ആത്മാവിനെ
അവർ തോറ്റിക്കൊണ്ടേയിരിക്കുന്നു. midnight flame, wrath erupts. She storms the runway like a battlefield, fists clenched in fight. In a world where silence is complicity, she is the roar that refuses to rest. ആരെയും ദഹിപ്പിച്ചു കളയാൻ കഴിവുണ്ട് മനുഷ്യ മനസ്സിലെ ക്രോധത്തിന്. ഈ പകയുടെ പുകമറയിൽ നിന്ന് ഉടലെടുക്കുന്ന ദുരഭിമാന കൊലകളും ആസുരാക്രമണങ്ങളും കൊലവിളികളും മനുഷ്യബന്ധങ്ങളെ വെറും ചാരമാക്കി തീർക്കും. Here comes envy, robed in green fire, cloaked in silent resentment. He does not just covet what you have, he aches for you to lose it. He doesn't celebrate, he measures. He doesn't dream, he dissects. He is the bitter twin of admiration, born of comparison, raised in scarcity and hardened by despair. തന്റേതായ സന്തോഷങ്ങൾ കാണാതെ മറ്റുള്ളവരുടെ നേട്ടങ്ങളിൽ നീരസം കണ്ടെത്തുന്ന അസൂയ. അവന്റെ ചിരിക്ക് പിന്നിലെ കയ്പ് ഉഗ്രവിഷം ചീറ്റുന്ന പാമ്പിനെ പോലെ അപകടകാരിയാണ്. And now she descends, the mother of all sins, not a model, a mirror, a statement. Pride walks tall, draped in perfection, each step polished, rehearsed, every angle curated, every flaw concealed. Pride becomes the mask we all wear, not to deceive, but
to survive. അഭിമാനത്തിന്റെ അതിരുകൾ താണ്ടിയ അതിജീവിതം ഏതൊരു പാപത്തിന്റെയും ഉത്ഭവസ്ഥാനം. പ്രപഞ്ചത്തിൽ ഏറ്റവും ആദ്യം ഉത്ഭവിച്ചതും ആഴത്തിൽ വേരുറപ്പിച്ച് ഇന്നും സമൂഹത്തിൽ പടർന്നു കിടക്കുന്നതുമായ വിപത്ത്. ഇവളാണ് ഈശ്വരനെ പോലും തോൽപ്പിക്കാൻ കേൾപ്പുള്ള ശത്രു. These sins, they did not merely grace this runway, they haunt our headlines, our habits, and our hearts. Tonight, we drape them in velvet and shadow, not to celebrate, but to confront. For what we dress in silence becomes our second skin. These are not relics of ancient doctrine. They are modern truths worn boldly, lived daily. And until we dare to face them, they will wear us instead. Thank you for bearing witness to the beauty and the burden of the sins we live in.